Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Nɛy ti ŋuan thiec kɛn ɣöö ɛŋu mi kun a defect kɛ jɛ jiɛ naath kä SPLM-IO wä na kä South Sudan People Defense Force ki naath kɔn la dee ni kä IO. Ɛŋu mi jiɛn kɛn kɛ jɛ ɛ wä kɛn kä, ɛ wä kɛ piny kua̱r ni Salva Kiir Mayardit. Ala nɛy ti ŋuan mɛn jiɛn na kɛ jɛ riw naath mi thil la yio̱w ti kap kɛ kiɛ thil mi jɛ kɛn ɛ jɛn jiɛn kɛ mɔ. Ɛn tɛm la raan ɛ jiɛn ɛ yɔ bɛ SPLM-IO bɛ jɛ wä yuan mac ɛn nɔmɔ, thilɛ Doctor Riek Machar Teny thilɛ jɛ te thi̱n, ɛ raan kä ruaadɛ ku jɛ car ni wä bɛ jiɛn kä party duŋ SPLM-IO. Kɛ ɣöö guic jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ rial mi ka̱m kɛ jɛ kiɛ thilɛ yio̱w ti jekɛ. Ɛn ɛmɔ kɛl. Nɛy ti ŋuan thiec kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö SPLM-IO dee kɛn duɔl, dee kɛ rɔ̱diɛn la duɔ̱ɔ̱r kiɛ riet ɛŋu mi ku nɛy ti ŋuan kukɛ defect kɛ jɛ jiɛn kɛn kä SPLM-IO kä wä kä party duŋ Salva Kiir Mayardit, kɛn tämɛ ci kueny gui̱i̱ni cɛ thiak. Duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn dee jɛ ŋuɔkɔ kiɛ ci raan cɛ dee jiɛn kä SPLM-IO. Nɛmɛ thiec kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee rik ti̱ti̱ kiɛ ta̱a̱ŋdan jiɛn a kɛ jɛ kä party dɛ, dee kɛ loc. Nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ni kɛ kɔr gua̱thidan mi la na jiɛn, nɛy ti ŋuan la ma la jiɛn kɛ dee kɔ dee ni la ka promise bäni kɛ ŋuan tin kɔn dee wä ka̱m kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ näk kä Nuääri ce̱tkɛ ko̱ri ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013 ŋotdɛ bä a riɛk kɛl mi ci Nuääri ci kɛn tiit bä ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ jiɛn kɛn kä wä kɛn kä kumɛ Kiir kun a la thiec kɛn ɣöö, thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi jiɛn naath kɛ jɛ. Te Doctor Riek Machar Teny Dhurgon tëëkɛ duer kiɛ ɛŋu mi la riɛk mi jiɛn ɛ diaal kɛ jɛ mɔni kä party duŋ SPLM-IO.